a bežíme. Tak, vyčkaj, trošku nás teraz pohodí. A poď dopredu, poď. Dopredu. Ja som na špičkách. Dobre. Nevadí, stále bež. Stále buď pripravená. Dobre, môžeš sadať. A kľudne môžeš preložiť ruku, jednu, druhú a vítaj na palube. Ďakujem. Skoro si mi vyzul topánku. Výborne. Hej, som rada. Kľudne sa napasuj tu. Ja som v pohode. Maximálne pohodlne. Tak. Jej! Aj, páč som v pasa. I've been on the run for way too long, following the rules. I fall behind and wonder why you've been down the road. It doesn't matter where you go. I saw your face light up the ways I've never known, and all at once I felt my fears letting me go. Tell me how you got to where you are. I wanna know. In time you say you'll know when you know. I've been healing wounds. I have fallen down before like you. Used to hide my scars. Afraid to show just who I am. I went off the road. Joj, ty kokos, tomu sa povie hladšie v pristátie. Dobre je? Dobre Dík, bolo. Maroško, hej, ale stačilo mi. Hej? Mhm. Veď som aj hovoril, že Kika nevydrží viac ako pol hodinu týmto. Ale mi stačilo. Hej, hej. Ja som spokojná Pekne, akurát. sme boli. Teruj. Krásny tupák sme našli. Som videl, že ste mali taký Pekný, riadny. pekný, No, Kika, dlhý. ešte počkaj, pozri do kamery. Ej, super, vyšlo to.